Xhosa, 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 Xhosa. Masitheni Xhosa mXhosa. Xhosa mXhosa. Xhosa mXhosa uqhumela ixhungu uxhapha ixhekwana buxhaphetshu. Uxhathisa ingxaphepha ezixhasa Xhosa sisixhaka singqongqothe. Cikwazi icingwa nencedo. Suqaqatheka qina uqonde uqonde uqongo siqelo mzobo uqobe liqongo uqonde iqinisa ngqondo. Yibala ichiza lincula xhoba uchobe lingcamsho lichitha ichitho echumisa ichwengu ube nkcukacha zentliziyo. Xhosa mXhosa. Mandifunqule imithwalo yam ndibuyele emva ekhaya. Ndikhe nginqabe yam ngezobe ndisenzele imbeleko ngombongo. Kaloku kwayimbongi yafunjatha isiyeza lophilisa iintliziyo zabantu. Ze ndagxotywa ngeoyile yakuthi ndikhusele kwimoya emdaka. Xa sele ndityatyadula ndibhodla suke ndiqhawula amatyathanga omoya omdaka. Ndikhula iintsontelo ezivala iindlela zokukhanya. Ngokoma kwam kubele benam ndibhala amabinzana ezobe ndityikitye iphepha ngezibhalo, izaci namaqhalo. NdingumXhosa inqulwa buchopha ndibuya emva xa sele ndibhodla. Ndityhutyhela phambili okwadondolo ezizibeni zivubunzulu beentliziyo zenu. Ndizingela izazela ezimele ngoThixo ingcwele. Ndipholisa intliziyo bengasayi kuphola. Ndiyi-emotional healer. Close to that level ye-psychologist kodwa mna ndikujika majika ndijika ingqondo bezicinga ubuzisa. Ngezobe andibalisi ndiyaphilisa lo ngusomachiza.